Tere, ma olen KRISTIN. Ma olen Kätlin. See on Hanna, ta ei saa sõnu suust praegu. Me teeme oma esimese video nimeks on... Meelest ära. Soundboard Challenge. Soundboard Challenge. See on meie esimene video ja vaadake, ma loodan, et teile meeldis see. Ja kui see sissejuhatus ei olnud piisavalt veenev, siis ärge kaotage lootust, me võib-olla veel areneme. Võib-olla. Ciao. Video juurde. Let's get into see it. Kui keegi ei tea, mis on soundboard challenge, siis see on selline challenge, kus nad võtavad lonksu vett suhu ja see, kes enne naerma hakkab, too purskab välja sellele oma vastasmängijale. Ja ma leidsin internetist ühe selle soundboardi ja sealt saab kuulata neid sounde. Ja action. Nii on, nice try. Oota. Järgmise hääle nimi on Gas Hole. Oota, ma lasen mõisti. Oota. Teisalt sa hakkama sellega ju. Oota. Noh. Järgmise hääle nimi on Smoothie. Oota. Noh, võtame. Järgmise hääle nimi on Seafat. Oota. Järgmine hääl on Buggle Boy. Järgmine hääl on Egghole. Oota. Cheese Dog. Kazoo. Mis jutud var? Torcham. Kuidas see torcham? Ready, set, blow. Macaroni and squeeze. Tuna melts madness. Air biscuit. Welling buttholes. Rocking cello below. Oh, oh. Backing tape. Teeme nüüd viimase raundi, see kes enne purskab, too ogade. I don't know. Jaa, võitja! I'm the winner here! Ma olen võitja. Ma olen tegelikult võitja. Et siis see on meie video. Väga tore oli teha seda, eriti oli seda häält väga tore panna. Ja vaadata, kuidas on meeleks saada. Oh shit! Bye!